Nasurok talo dekadan ngagtaltalo ni Marlito, manipod sa Piil San Juan Abra. Iti panagmula dati pagay, dakkel apaggastuan na ti bugaso, nang ron na nakurang may sa ektarya, tirukod ti amin at taltalunen na. Dadya nakurang may sa ektarya nga taltalunen sir, mano nga bags nga bugaso ti may pipan mo. Gana ti palang ma'am, nariga mo ti pinagbiag, gana lang ti pat ma'am, 5 kasi. Nga mano dapat ti maipan sir? Dapat kumaraya ma'am, gana ti 8 siyang kumaraya ma'am. Aging nga magapas. Hangarot na mapektaran di pa sir? Pagay, ibutil na? Kaputa basit may bugaso ma'am, so nga basit lang ti may dawa na. Ano na nga kasi agipi. Ita nga aldaw, agbalor ti 1,666,802 pesos a farm inputs wenno bugaso ti naipaay kadagiti 1,026 a mannalon iti ili ti San Juan. Adda kami dito DA program nga distribution iti certified seeds kan hybrid seeds iti palay. So dagiti nakaalat ti certified seeds kan nakaalat ti hybrid seeds iso dabot lang ti makaalat ti fertilizers. Dito worth na ma'am kat depende ngamin dagiti nakaikabil dagiti yan ti ATM dagiti farmers. So ngano mano iti maiskanda nga amount dagiti ATM da iso matiti batugan da ti kaado iti fertilizer nga malada ma'am. Masurot ti area ni Manlalon, maibasar iti nerehistro da iti RSBSA. Nabingay ti panagawat dagiti 19 a barangay iti duang aldaw. Iti barangay Abualan, Badas, Supiil, Nangubungan, Baog, Sabangan, Kidawen, Patawig ken Lamag, ti akin batang itang aldaw. Idinto inton bigat dagiti nabatbatipay a barangay. Ti farm inputs ket sa pasap ana ited kadagiti Manlalon, pakinamanan dagiti nasurok 2 ektarya ti taltalunen na. No seeds kan fertilizers mabalin pa dagiti more than 2 hectares. Pero dagiti lang kung kunada nga dati limit na up to 2 hectares ket dagiti umawawat mo iti financial intervention. So ngano more than 2 hectares iti dagam out ka diyan ti financial assistance. Pero qualified ka para iti farm inputs. So sa pasap ba to sir? One ma'am. Adda na ited nga stab wenno listaan ti kaado ti bugaso ken ni Manlalon nga iso iti isa kada da. Resibwan daytoy ti bid winner cooperative ti programa a Flora Farmers Cluster Agriculture Cooperative. Kalpasan na ma-generate ti ATM card nga igemda, maalaan ti ladawan ken maited ti awaten da. Takpil kaya mano mi ma'am, kadamot basit mang tultulong kanya, mi nga dati ko ti DA kada ko. Gatang ko ti no da magperdi ma'am no agdadaol gatang ko ti agas mi lang mang spray. Iti agdama, 7 gasot nga ektarya tinamulaan ti pagay iti ili. 200 ti irrigated, idinto 5 gasot ti rain-fed. Kuna ti LGU, timely wenno maipagisula unay ti tiyempo ti panakaited dagiti farm inputs. Actually dito yung mga yearly nga i-implementar iti region nga mayagitad iti fertilizers. Adamo dito pa yearly apo nga ititad iti LGU. So nakalat mo ka naka-budget mo amin apo ra gitoy. So dagitoy nga apo nga assistance nga may ititad apo ket nay timing lang unay ratoy didigra. Aminado da saan nga umanay dagitoy farm inputs. Intervention kenda dumapay para ti panagtalon dagiti Manlalon. Ada gapuy ti province, ada pa gapuy ti mismo nga ditoy LGU mi apo nga naka-budget iti para iti Manlalon mi. Ngiti to mayor, farm equipment, bugaso matlang, depende. Ti kwa ma'am iti province, ada iti gapumet lang iti sabasabali actually detoy. Ada iti gapuy iti province tayo, ada iti farm equipments and inputs. Ket karaman dito yung bugason. So numot dito yung agapo nga pondo iti LGU mi apo. Ket adda dito yung kasimot laeng numanuman ti pagkurangan actually iti maited iti province. Isupusupan apo iti LGU. Vice versa. Kasta kasya apo. Kalaksidan iti ili ti San Juan, naiyoswat pa iti farm inputs distribution iti ili ti Dolores para kadagiti 1,125 a Manlalon ken 394 iti Likwan Baay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.